sa nüüd Kasparit? Ei tulnud meelde raiska. Okei, mõtle. Ma googled, see näbu vaatab silm vahepeal tõmbla, kes ma googles, et see võib kui olla, et kui liiga ma magan, liiga peab friisi saada. tulge trenni, kuni ma veel elan. Tere, siin on The Aesthetic Project. Oleme täna siin, võib öelda vist, et Eesti ühtede edukamate, võib-olla tuntumate personaaltreeneritega, võib nii öelda. Kõige paksema rahakotiga. Just, et siis Kaspar Kaldoja ja siis Kristin Johannes Konsap. Et räägime täna natukene treeneriametist, kuidas saada kvalifitseeritud treeneriks. I am the one, the one. Ja siis... Räägime hingelt ära mõned asjad. Ja milline on üldse hetke seis Eesti personaaltreenerite turul? Peaks treeneriks või? Räägime võib-olla üldse sellest, et noh, kui ma ütleme üks hommik nüüd üles ärkan ja mõtlen, et ma tahaks personaaltreeneriks saada, et mis ma nüüd tegema pean? Siis pead ümber mõtlema, jah. Natrefid, jah. Liiga palju on neid juba. Tegelikult oleks mõelda, kas tee on sinu jaoks üldse mõelda. Kas sa suudad individuaalselt inimesega töötada või pigem äkki oled sa rühmatreener hoopis. On ka neid inimesi. Millised on need siis omadused, mis kindlasti treeneril olema peaks? No inimestega võiks läbi saada. See võiks. Elementaarne suhtumusoskuseks olla. Ja muidugi treeningu põhiliselt teadmised peaks olema. See on kahel, kes need peaks olema või kõik muu võiks olema sulle. See võiks tulla siis ütleme niipidi aastastega. Aga noh, eks see võib-olla niimoodi ongi, et jah, need teadmised, noh, tänapäeva maailmas üldse on ju meil ligipääs kogu sellele inimkonna teadmistele ja siis see, mis eristab, et kas sa oled väga hea treener või mitte, on siis jah, see iseloomika, inimese iseloom. Empaatia võime võib-olla. Jah, nagu igases, et paper võib olla sama, eks ole, aga mõni... Ma vaatan, sotsiaalmeedias jagab mingisugust energeetilise tervendamise infot, mõni kehakult on lõpetanud ja... Aga äkki teda näidame? Jah, no seda on, no jah, aga... Või siis üks küsis mult toitumisnõu just see nädal. Ütles, et õpib kehakultuuris, aga ta ei söö, siisi vesikuid ja rasvad ei söö. Ma annaks talle nõu, et kuidas nagu... Ma annan talle kunagi toitumiskava teinud, jah, et ma aitaks nagu midagi muuta seda, aga ta ei saa siis viskud ja vastu, no siis mõtles, et ma siis ei saa minu kaha ju tervis kiisem, kui niimoodi on, jah. Aga tervis korras on tõde. Kanju kalva. Seda ma ei tea, jah, et... Aga nüüd jõudsin juba selline, et on, mis peaks olema personaaltreenerid, et kui üks inimene valib endale treenerit, mis omadusi kuidas ta saab olla kindel, et see treener on kvalifitseeritud, ta oskab oma tööd. Võime ju tuua näitama, et me teame paljus treenerid, kes tegelikult nende kavad, kõik see ei ole nagu optimaalne, kuigi nende kliendid on saanud häid tulemusi. Sul on nagu fotograafil on oma portofoolio ja sul on siis treenerina siis inimeste pildid, kas on siis transformeerunud, et millest siis üldse nagu mida vaadata? No meil MyFitness on treeneri tutvustused olemas. Ja siis kodulehel või siis siin, kuna me praegu oleme postimaja MyFitness, siis siin eesadministraatorite juures on ka, kus me siis kõrvuti oleme konsapiga ilusti. Ja siis üks postimaja juhataja, Kristjan Momm, tervitused. Üks kirjeldas meile, kuidas üks klient siis valis. Lappas seal seda lehte ja... Jah, aga nüüd tõb selle kohe. Ja siis pani näpu sellele, et noh, ma tahan seda klienti. Ja siis oligi pildi järgi vaadanud, et pakuti teisi ka, aga siis ikkagi valis... Kes see treener küll oligi teda? Huvitav küll, ei tea. See on mingi ilus mees oli. Eks abemiku kõrval oli. Noh, mõni valib pildi järgi, mõni loeb selle jutu läbi, mis seal on, et... Kuidas keegi, mõni võtab siis juhuslikult. Suusõna on ka tegelikult päris väga... Minul on hästi paljud tulnudki, et on
pigem tulnudki suusõnaks, et... No te peate ennast ju turundama ka tegelikult, et ju Instagramid ja... No konsept on selles kõva. Konsept on eeskuju. Ma ei näe, aga seal on ka, ma võtan hästi palju spetsialiste on, aga mõni on... nagu ma ütlen, sotsiaalne impotent, nagu jah, et ei oska väga inimestega suhelda, aga ega siis noh, aga mina ei olegi sellise süüdi siis, kui ta nagu ei pane aega selle alla, jah, et igapäev näiteks panna mingi pilt üles või midagi, et ja ma vahepeal unustan täitsa ära, et siljuti oli mingil koosolek, oli ka treeneritel, jah, siis lasti kirjutada nagu meie edukamatel treeneritel, et mingi edulugu või oli, jah, ja siis ma kirjutsin ja siis proovi ka selle, et et ma alguses vaatasin, et Kaspar Kaldal on nii palju klient, et mis värk on, et mis need ime nipis on, millega ta teeb, aga noh, seal ongi aega vaja ka, jah, et ega kohe ei tulegi, ongi, et jah, kui on üks klient ja tema jääb rahule, siis ta räägib teisele edasi ja ma arvan, et mingi pooled tulevad niimoodi umbes. Mul on võibolla isegi rohkem tulnud. Ja siis, noh, mul jah, ütleme, see ülend pool tuleb asja kuskil kodulehe kaudu või konsa.ee või... Paneme selle description boxi. Või Instagramist või Facebookist või niimoodi. Ühes piisab. Aga see on treeneri töö, et sellega on nagu algus ju ettevõtlusega, et sa ju enne, kui sa hakkad ju miljoneid teenima treenerina, sa ju pikka aega otsid kliente, sul ülegi töötad ennast üles, teed reklaami endale, et tegelikult sa pead ju toituma ka milleski, et kuidas palk on üldse, et noh, no süsteem, mitte numbrid, aga süsteem tegelikult, et see ei ole nii, et kõik, kui personaal trenn maksab 50 eurot, see ei saa taskus oma 50 eurot. Eks mingi osa läheb klubile ja kas siis saad oma firmale või palgana kätte. Jah. Palka saad nii palju kui tööd teed. Kui konsap ei viitsi üle 3 tunni teha, siis ei saa üle 3 tunni palka. Laab hommikuti magada kaua. Jah, siis ei saa. Siis ei saa. Mina 5.50 üleval, tulen kell 7 juba trenni, siis ma saan rohkem. Jah, ma olen ka juba ärkan 5 üles. Konsap võid sees kui juba. Jah, vaikselt. Järgkärgult. No algus saab tegelikult teha ka need rühmatrenni. Ringtrennid on hästi populaarsed nagu nii. Nüüd saab sealt edasi tööga alustada, et sealt võib ka klienti saada, kuna on endale ka tulnud sealt paar klienti, kes on siis nüüd käivad ikka minu arust päris tihedalt. No klientidele võikski minu arust ka südamele panna seda, et põhimõtteliselt ongi, kui ta jätab tulemata, siis personaaltreener ei saa ju raha selle. Tuleb põhimõtteliselt tühi aeg, jah. Nii et see ei ole nagu niimoodi, et personaaltreener tiksub mingi raha lihtsalt, siis ma olen päeva otsa siin, siis kui keegi tuleb, siis ma annan talle trenni, vaid ikkagi on kokku lepitud. Ja siis kui klient selle pileti ostab, siis ma saan palka ja kui osta, siis ma ei saa. Jah, siis on kontrat näljas. Ja paljas. Treeneri töö tegelikult ju endal ju treeneri nii-öelda vormi väga... Tegelikult on ju raske on endal vormi teha trenni teha. Kui sa oled päev läbi juusel juhendanud ja siis õhtu pead enda trenni tegema. Iga klendiga näitad 3 korda ette. Maks raskusega. Ära puhkad. Igat harjutust niimoodi. Ei, noh. Ole peab palju klienti enne, et kes saab rohkem trenni teha, kes saab vähem trenni teha. Mõni ei saa üldse. Ma ikka üritan siin ise. Üritan 3 trenni nädalasse mahutada endale. Plus siis nädalavahetsel saab natuke nii-öelda saamatud. Keeruline on sinna vahele midagi sättida veel. Kui sul on isegi see tunnike päeval vaba, siis sa lähed sööd selle asemel, et trenni minna, et natuke energiat lõpus oleks ka veel. Kui oled nii ahne nagu Kaldur, ei olegi muud varianti. Tööd tuleb teha, kui tööd on. Nii on. Ja rahale ei öelda kunagi. Kaldur õpetab. Eelmise aasta näiteks. Mitu trenni te tegite, siis ma olen mingit sellist numbrit, et... Kas see on hea? Kas ma mingit õiget numbrit lugesin, et... Ma hakkan mõtlema, et 1200 trenni oli see võib-olla. Kokku koos ringtrennid ja asjadega, jah. Plus siis ma olen ise koondisega ka veel. Koondise reisid olid eraldi, siis ma olin nagu mõned nädalad eemad Eestist. Et sellised välisreisid ka siis juurde. Oleks ilmselt natuke rohkem olnud. Kui nüüd üks inimene teeb matemaatikat 360 päeva ja jooksab 200 ära ja siin on näha, et tegelikult see on päris hea koormus. Sest iga trenn ju tegelikult trenn, 1200 trenni ei ole trenni ega see tund aega, et vaid on ka näha. Jah, ikka rohkem näha. Tund on nii-öelda ette nähtud aeg, aga
mis ta nii-öelda võiks olla. Eks seal ikka ei hakka ju tunni pealt, ei lõpeta kohe plaks ära, et me kõik et lähen, ei kukku seda poole ja poole tõmbe pealt näen teed ise lõpu aga nüüd see turg üldse personaaltreeneritele, et tegelikult seda see seda solgitakse ja seda küll müüakse kavasid mis numbrit on 5 euroga ja et, see tegelikult ju see nõudlus on ju kõvasti väiksem kui see tegelikult see mis seal tuleb turult et nõudlus on praegu päris palju kasvanud tegelikult et ei saa öelda ta väike aga samas ma mõtlen enda peale praegu et toimub üsna palju ebaeetilisi nagu sündmuseid siin et tegelikult kas see tõmbab ju personaaltreeneri kui ameti sellist mainet alla et, ja noh me räägime sellest no. ja vot sellepärast ongi meil MyFitnessis et trenne tohivad MyFitnessis anda ainult MyFitnessi treenerid või siis kui teil mingi eri kokkulepe just ei ole ja. Nii et ja et mingisugune noh mingi regulatsioon peab olema eks ole mingisugune garanteeritud mingi tase või mingisugune vastutus siis MyFitnessi poolt sellest mis siin toimub ja no online treenid või nende treeningkavadega on nii nagu nii et noh inimene saadab kirjad ütleb et noh ma oskan seda teha ja oskan seda teha ehk siis tegelikult ei oska seda teha ja sa paned need asjad sisse sest et jõutõmbega tõmbab oma selja ära ja kogu lukun ja ma olen teinud neti teile ravast see on nii võimatu näha peal inimene tegelikult teeb seda ja siis ma just täna käisin selles klubis ja siis ja selle tüübi kolleeg oli mul trennis et ma kunagi tegin selle kava neti teel siis mingi pool aastat hiljem tegime koos trenni ka ja siis hakkasime seal üle taga osal lendamist tegema no siis ma küsin, et mitme kiloga sa umbes teed seda ütles 17 kilo ja siis hulk hakkasime tegema selle, no siis tegi 7 kiloga mis on ka päris hea raskusega nii et ma ei tea, mis harjutus see oli, mida ta 17 kiloga tegi aga see ei olnud küll üle taga osadel nii et jah neti teil on nagu raske panna ja saaks väga head asja kokku see, kui te tahate vormi teha, siis tuleb kohale tulla ja koha peal asjad korda jääda. Jah. Ja koha peal saab modifitseerida harjutused sinu enda järgi, et ei ole seda, et umbes noh, teeme äkki seda, et siis ma vaatan mujal sama, et see võib-olla tee. Kuidas seda probleemi parandada, kuidas neid ebaeetilisi treenereid siis korrale kutsuda, kuidas sanktsioneerida neid? No eks ma pean hakkama niimoodi, et kui ma näen, et keegi teeb trenni, siis lähen kliendi juures olekul tema juurde küsin, et mis teed siin? Lööd Antsi käest ära, aitab külsas hakka. Äkki tuleb luua uus riiklik järelvalve sellele siis. Jah. Ja kuidagi peaks selle kvalifikseerima, jah? Nagu mupo on, siis võiks olla mingi teine lühend. Tepo. Peaks olla mingi. Jah, Pepo, peaks olla personaaltreeningute politsei. Päris, jah. Ja. Ei, no ma pole muidugi teinud seda nii, et ei tasu nagu vihastada minu peale. Ma pole nagu väga kaevalt jällegi peal. Aga ühesõnaga siis tasu minu peale ka pahan olnud. Sest nii siin muidugi on, et ei saa ju päris niimoodi ka, et noh, ma olen Prismasse, siis ostan oma piima sealt ja siis panen oma leti sinna püsti ja hakkan oma, ma ei tea, mis asja, siis Prisma piir kartulit. Noh, et aga ma ju ostsin siit piima ja see teine tüüp postis on ka teie klient, et miks ma ei võisin oma kartulit ka vahepeale meile. Aga noh, see on ikkagi järi ettevõtte, jah. Ja noh, õnneks ma ei vist ei olegi kursis nendega kõikidega, kes teevad seal mingil kui timekavad. Ma mõnikult ei tahagi teada. Nii palju ühest halva asja juhtub seal, et... Ei ole mõtet mõelda sellele, et teed oma asja ja kui teed hästi, siis tulevad kliendid tagasi ja kui ei tee hästi, siis ei tule ilmselt. Et kui sul on väga voolav see rahvas, kes sul sinu juures käib, et siis ilmselt sa midagi teed valesti. Keegi sinu juurde nagu püsiklendiks ei jää. Noh, seda voolavat rahvast on nagu nii. Mingil määral sul, kes käibki seal 1-7 korda. Noh, ühe korra treeningutega pole nagu nii midagi teha. Et selle ajaga sa õpid nime ära tal. Vaatad nii sama korraks näkku. Aga noh, 7 korraga saab ikkagi mingid asjad selgeks. Nii et soovitame võtta MyFitnessi hinnakirjast personaaltreeningute 7 korra pakett.
sõbraga saab ka. Sa kodus harjutsid. No inimene vahepeal läheb ühe, et tuleb ühe korra, et ma teeks sul mingisuguse kava, eks ole, aga no mis ma siis... Ja ta on neljapäevast kava. Neljapäevast kava ühe korraga, no üks variantor, ma näitan talle kõik harjutsed, et ühe korraga, no ühe seeri saab kõik teha. Kolm tundi aega. No kolm tundi aega, jah. Ja noh, nagu me teame, siis üks kõik, mis kui käid mingi koolitsel osale või midagi, et siis paari tunni jooksul inimene unustab vist 50% ära, ja siis noh, ega see ei ole ju niimoodi, et sa paned lapse, et ma tõin oma lapse siia kossu trenni, et ma üheks korras tõin, et pärast ta viskab ise peale. Õpetage ma need reeglid selgeks ja lasta siis viskab pärast ise, et mis siin iga nädal käib. Päris jõudnud. See on ka muidugi raske jah, nagu klientide ootused ja või näiteks, et tuleb, et noh, et 14 nädala pärast on pulm ja 14 kilo on üle. Noh, et teoorias jah, keha suudab jah, ütleme kilo rasva nädalas põletada, aga see siis nagu eeldaks, et kohe päeva pealt hakkab seda toitumist jälgima ja päeva pealt käib niimoodi trennis, aga tavaliselt... Ja see ei käin. No jah, teete näiteks mingi toitumiskava. Mina teen ka toitumiskava. Aga noh... Link on all. Ja kõrst ongi näiteks, panetele sinna sisse kodujuustu või midagi. Ja võitsa noh, võibolla tundub naljakas nagu fitness inimestele, aga võibolla ongi inimene, kes pole elu sees kodujuustu ostnud, ta ei tea, kus see seal poes on ja siis ta ei leia üles, ta läheb närvi juba, siis tekib nagu trots ja tahtmine käega lüüa sellele kavale. Et see kõik võtab aega ja et elada nagu sisse sinna. Martsi, natuke võibolla see ka, et inimene ütleme tahab siis nagu vormi saada ja siis ta mõtled, okei, mis ma nüüd teen. Lähen, võtan kava omale, aga nagu siis ongi tellib selle kava võibolla ära ja siis nüüd ta mõtleb, et nüüd see kava nagu teebki tema aastat, et nüüd tuleme seda ära. Ja siis ta räsibki selle esialgse kava järgi, et ongi seal 2 kilogrammi ja teebki oma 14 nädalat selle 2 kilogrammiga. Kuidagi peab ikkagi see koormus kasvama kadal, et seda võib mingit asemalt saada. Ja teine kord tajatakse mingi hästi keerulist kava, aga ma vaatan, noh, teile ei saa mitte midagi keerulist, teile põhi asjad panema. ABC ju täiesti. Noh, ja siis kui ta nüüd jääbki seda tegema, siis jah, umbes, et ma ei tea. Treeneri kava ei annud seda tulemas, ma tahtsin. Jube kefa kava. Aga ei saa keda panna mingit keerulist, jah. Märtsikuus kiitust ei saa. Jätkasin järgkärgult liikuma, jah. Mis nüüd, me oleme ilmselt plussid hästi peha rääkinud väga palju, et ilmselgelt personaltreenerid on väga rikkad ja... See on Ferraridega ringi. See oleneb ikka sellest, palju sa tööd teed. Aga jah, täpselt, aga... Ja see on ka enda teha, jah. See ei ole ka minu süü, kui keegi teeb mingid teised valikud, jah. No, mõned ongi seal tahab, ma ei tea, kuhul. Negatiivsed pooled, et mis on need negatiivsed pooled? Pikad tööpäevad, noh. Ei, no tegelikult see ei ole negatiivne. Mõnes mõttes on, mõnes mõttes ei ole. Kui palju näiteks, kui suur protsent see on näiteks inimesed, teil on, et noh, sul on 1200 trenni on, ma ütlen sealt aastas võibolla 100 erinevat inimest, on ja... Mul on õnneks hästi palju on püsiklientidega, kui mul nagu sellest voolavad. Aga nüüd protsentist rääkis tegelikult ju inimesed kõik, kes tulevad, nemad ei saa autovormi ja väga palju tajuvad ära ja noh. Ma olen Kasperi seda arutanud ka, jah. Ja see on umbes nagu sama protsent, et kui palju naisi tuleb, ütleb, et tahab bikini fitnessis võistelda ja siis palju lõpuks lavale juba. Et kahjuks see niimoodi on, jah, treener ei saa nagu 24-7 nagu käekõrval viia nüüd kuhugi. Aga kõikid suu panna. Aga kõik ei tahagi saada tegelikult seda six-pack endal välja, kui see tuleb 64-aastane inimene, siis noh, sa ei pane talle kulturismi kava, et... Lavale. Kevadel on lavale meil. Hakka toituma ja saab saama. Et ole täiesti inimesest ja mis eesmärgiga tuleb. Väga paljud inimesed tegelikult tulevad lihtsalt, et liigutada ennast ja aktiivsemaks elusiks vette valmistada ennast. Jah. Seda rutiini natuke sisse saada. Noh, treen on peab olema rutiin. Kui sul rutiini ei ole, siis... Kui sa käid kord nädalas, järgmine kord käid 4 korda nädalas, siis ei tule ühti korda, siis käid 5 korda. See ei too mingit edu, et rutiin peab sees olema. Jah, mul mõni püsiklient on ka niimoodi, et teeb käid minuga koos trenni, et kuigi ta ise juba oskaks ilmselt harjutusi teha, aga ma iga kord mõtlen talle siis mingisuguse huvitav asja välja ja ta lihtsalt hoiabki vormi, et tal ei ole mingit suurt eesmärki. Noh, muidugi ma ei tea, võibolla see erineb ka treenariti. Et ma ei tea, minu juurde tuleb rohkem inimesi, kes tahab rasva põletada ja lihasmassi kasvatada ja nii edasi. Ja seda samal ajal kindlasti. Ja kiiresti ja odavalt ja nii edasi muidugi. Ei, aga noh, sellepärast, et ma nagu ise olen sotsiaalmeedias enda sellised pilti pannud ja nii edasi.
mõtled, et sa kasvatad lihast? Ei no ja siis on jälle mõni teine treener, kes idee väga jõuda enne ja siis tema jälle väidab, et ühelt ilmselt ei taha üldse nagu ma ei tea, six-packi, aga mul on nagu vist otub rohkem siis juksid, kes ikka tahavad, aga see on olenud hästi palju vanusest, et ma olen sulgeb noori näisi hästi palju. Jah. Aga ma olen professionaal, ärge kartke, ma olen professionaal. See on raske töö, aga ei ole seda teinud. Siis mõtlesin üks päev selle peale ka, Insta koodiks sobib hästi, et nagu olge valmis. Ja, et nagu lahed edu, eks ole, kõik on entrepreneurid seal Instagramis, et noh, et kui näiteks, kui sul jääb töö ära, kas sa oled õnnelik või kurb nagu, minul kui mõne läheb nagu päev jääb lühemaks, ma saan varem koju, ma olen kurb. See on päris vähem valka siis. Ma olen vaba kurgirja. Väike positiivne. Ja mõni on õnnelik, jah, ma olen kurb. Eks see just oleneb sellest, kas sa nagu tegeled sellega, millega, mida sa abastad või mitte? No konsept mõttes raha pigem. Ah? Konsept mõttes selle on raha äkki. Ta jääb raha siin vana. Seda, seda. Ja noh, negatiivne, ei noh, no, ega see ongi ka see kogu raha ja muidugi ei lähe treeneri taskusse, et mõni ka mõtleb kindlasti seda ja ilmuvad, ma ei tea, mis sõbrad välja tavad mõtta. Aga ma ausa inimesena ikkagi annan pool, annan või palju vanama. Annan ikka riigile ja noh, klubi tahab ka natuke vahelt saada, mis on ka täiesti mõistetav. Nii et jah, kui keegi siin saalis teeb niimoodi mustaltega, siis sellepärast ei saa minu peale vahen olla, ta tahab nagu mustalt teha ja riiki pätta. Et kui keegi selle vastu on siin saalis. Ega neid negatiivsed külgi väga palju ole. Pigem on ikka positiivsed. Saad hästi palju tegelikult positiivsed emotsioone klientidelt endelt. Isegi kui sul tulebki 10 klient juba päevas, siis ja kui ta on juba sul pikemat aega käinud, siis see on hästi tore tegelikult. Ei ole seda tunnet, et ma ei viitsi siin olla, et tahaks juba koju minna. Jah, ma teen ise tavaliselt nagu trini... Tuled oma Amazonis ja... Trini lõbus vastu. Võikkel ise mingid nalju rääkima. Ei sama teine. Olete nii ka teinud, et kunagi, et kui inimene sulle ei meelda ja sa ei saa väelda, et ei meelda ole, siis ta teed hästi raske trenni, et sa teed, et ta on ülivalu seal. Siis nad tulevad just tagasi. Mulle oli hea trenni, juba hea trenni. Ja hingata ei saanud kõht ülivalus. Mulle ei ole ühtegi vastikud klienti olnud, et ma ei saa ühtegi alguse sõna enda klientide kohta. Ma just jah, mingit ühte lugu kuulsin, et noh, kus oli ilusad meestreenerid ikka siin, eks ole, mini klient tuleb oled eesmärkidega trenni. Ärge süüdistage ennast, ma olen lihtsalt vastupandamatu. Et ma mingit siuksed lood, jah, aga ma ei tea, et on mis lahenata. Ei no muidu jah, eks ma ikka hakkasingi ju sellega tegelema sellepärast, et see on tore asja, et ma saan nagu inimest aidata. Ja tore töö ise. Ja sellel noodil siis lõpetame. Jah. Trennis näeme.